Halo, abang-abang, empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, su, brek. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Hah? Nitip? Iya, Ming. Rumah gua sempit banget, Ming. Kalau gua taruh luar, yang ada dicolong orang ntar. Lu mau burung lu dicolong orang, apa mau dilepas sama bini gua yo? Buset, kagak enak dua-duanya itu mah. Makanya, gua juga sebenarnya pengen beli burung, Mang. Tapi gua bingung naruhnya di mana. Nah, gua punya otak. Gimana kalau kita nitip di rumah Jali? Mumpung dia masih tinggal sendiri, Ming. Wah, boleh tuh, Mang. Ayo deh. Ini beneran di sini mancingnya? Lah, beneran. Emang apa? Takut lu? Takut sih kagak. Cuman aja yang punya galak banget, Lai. Lu kan tahu Haji Romli kalau marah kayak lion. Yaelah, semua juga yang punya empang galak dan bagaimana sih lu? Tapi Haji Romli beda, Lai. Kalau tiba ngomel mulut doang mah slow gua. Lah, kalau udah nyerampang mah takut juga gua, Lai. Udah tenang, gua serampang balik. Dia kalau marah, udah taruh pancing lu. Kita tolongin ikan-ikan yang terperangkap di sini. Ya udah dah. Enak amat yang mancing begini. Udah adem, anginnya sepoi-sepoi. Ajak janda, enak banget nih, Den. Mata lu, mancing kagak dapet, yang ada diokoyok bini kita. Main cantik lah, norak banget lu. Udah jangan segala janda diomongin. Pancing gua udah dikedet nih. Yaelah, bilang aja takut lu. Apa gua bilang? Yuhu, ikan bandeng pertama sudah terselamatkan. Waduh, iya tuh. Lah, pancingku diem aja nih, kayak kaki sakit gigi. Makanya fokus lah, fokus. Ini kan udah fokus banget gua. Diam, diam, diam. Pancing gua dimakan lagi. Ya. Oke, ikan bandeng kedua terselamatkan kembali. Buset. Den, tukeran, Den. Lu di sini nih. Yaelah, rezeki mah kagak berangkat tukar, lah. Mau lu di mana kek? Kalau umpannya sama mah pasti bakalan dapet. Iya juga ya. Nah, pancing gua bergerak, Den. Lah udah gentak, Lai. Keburu lepas. Ntar dulu, belum dibawa ke dalam. Woi, ngapain lu? Gua serampang lu ya. Waduh, lagi nyari jangkrik Kong Aje. Nyari jangkrik pala lu bisul. Nyari jangkrik ngapain bawa pancing lu? Lu rasain ya. Buset, kita diserampang, Lai. Bener kan apa kata gua? Kagak percaya sih lu. Malah lagi dikedet pancing gua. Sampai geledek banget dah, aki-aki. Nanggung Kong Aje. Wah, orangnya kemari, Lai. Lai, kabur, Lai, kabur. Lu pergi kagak lu? Sial dangkalan bener lu ya. Ikan gua mau panen, dipancingin. Nih, lu rasain nih. Kagak kena, kagak kena. Woi, kagak kena, woi. Awas lu ya, kalau balik lagi, gua serampang pakai golok lu. Jadi begitu, Li. Oh, rumah gua mau lu jadiin kandang burung gitu? Lah, kagak, Li. Numpang naruh doang kita. Enak aja lu, main numpang-numpang aja. Yang ada kagak bisa tidur gua kalau malam-malam burung lu bunyi. Ya ilah, kecilin, Li, volumenya. Buset, kalau radio kali bisa gua kecilin. Kagak bisa. Yaelah, kejam amat, Li. Sementara doang, Li, sampai turnamen. Lah, jadinya takut mau bini rumah gua jadi penitipan burung ya? Gua mah kagak takut, tapi sayang, Li, kalau burung gua dicekek sama bini gua. Iya, Li, gua juga bukannya takut, tapi sayang kalau burung gua dilepas lagi. Iya, takut itu namanya. Dia. Udah cari yang lain aja. Kagak ada lagi, Li. Kalau ada mah ngapain gua ke rumah lu sih? Di kandangnya Mang Goden aja, no. Kalau agak Mang Tolai. Iya, diduitin kalau sama dia mah. Kalau sama lu kan kagak, Li. Lah, gua duitin juga lah, biar lu kagak nitip ke gua. Oke, Li, cukup tahu gua sama lu ya. Ayo, Mang, kita nyari kontrakan aja buat burung kita. Ikhlasan bayar kontrakan gua dibanding bayar lu. Lah, bener itu. Udah sono, kontrakin burung lu. Paling dicolong orang kalau kagak dijagain. Lah, gua bayar Sabir buat jagain gua. Ayo, Mang, cabut. Duit dari mana gue buat bayar kontrakan? Buat makan aja masih kurang, Ming. Udah tenang, duit gua masih banyak, Mang. Daripada gua ngemis sama Jali, dan gua bayar kontrakan. Yalah, udah gue pur 2-0 masih kalah aja. Sebenarnya bisa kagak sih lu main PS, Wer? Lah, bisa, Ing. Tapi gua kalau main bola kurang jago gua. Terus jagonya main apaan lu? Main Metal Slug sama Guitar Hero baru paling jago gua. Ilok ah. Ayo kita main Guitar Hero lawan gua. Oke. Pok, nambah sejam lagi, Pok. 2, Wer. Nambah 2 jam lagi. Buset. Gua belum ngangkatin pakaian ono. Dulu di badeng ntar gua, emaknya gua. Yaelah nanggung sore, Wer. Paling jam 4 udah kelar kita main. Yaudah ya. Sejam apa 2 jam nih? 2 jam, Pok. Nanggung sore. Oke, siap. Berarti jadi 4 jam sama yang tadi ya. Ing, gua bayar 2 jam, lu 2 jam ya, Ing. Yaelah, gua agak main duit, Wer. Duit yang kemarin dari lu udah habis buat gua makan di rumah sakit. Yah, dialah. Yaudah dah. Berapa duit, Meng, ini kontrakan sebulan? Murah, Mang. Orang cuma buat naruh burung doang. Iya, berapa duit nominalnya? Ya. 400, Mang. Kan kagak pakai listrik sama air pam. Terus yang jagain lu bayar berapa? 600, biar sejuta sebulan. Buset. Jadinya gara-gara bini kita sampai keluar duit sejuta sebulan ya? Kita, gua doang kali. Kan gua yang bayar, Mang. Lu mah numpang sama gua. Wah ilah, sombong amat. Terus Sabilnya mau kagak jagain? Ini lagi OTW dia kemari. Bini kita kalau tahu marah besar ini, Meng. Siapa suruh ngelarang laki punya hobi? Coba kalau dia dukung hobi kita, kagak bakalan begini, Mang. Tahu, gue juga heran. Padahal laki cuma pengen nyari hiburan doang ya. Dikala suntuk dan jenuh akan dunia yang sulit ditaklukkan. Halo, halo Bandung. Mana burungnya bosku? Bisa disedotkan tiap hari? Buset. Bisa, Bil. Tuh, sedot kalau mau. Oh, maksudnya burung bawel, bosku? Iya, Bil. Lu gue suruh jagain burung kicau, bukan burung ngecrit, meden. Duh, kirain burung kaget. Yaudin deh, buat nambah-nambahin pengeluaran. Terus, tugas Eke ngapain aja, bosku? Jagain doang, Bil. Ngasih makan sama mandiin. Terus, Eke bolak-balik dong kemari. Udah, lu pindah aja, Bil, kemari. Kontrakan ditanggung sama Cimeng. Terus, tiap bulan digaji 600. Lah, coba itu. Menang besar lu, kayak Mahyong. Ide yang sangat bagus. Yaudin, Eke balik dulu deh, bawa barang-barang. Lah, udah 4 jam, kok belum habis juga ya waktunya? Saya tambahin sejam, Bang. Bonus buat pelanggan baru. Yah, dialah. Gue balik ya, Ing. Keburunya gue nelpon ini, nyuruh pulang. Sayang-sayang, Wer. Emang kagak mau menang lu lawan gue? Bukan masalah menang kalahnya ini mah. Tapi nyak gue kalau udah ngomel, keluar api mulutnya, Ing. Bodoh dah, gue balik duluan dah. Daripada gue jadi doer panggang. Ya, Bella bagaimana ya kabarnya? Udah inget gue belum ya dia? Ya, gue susul juga nih ke Singapura. Jadi terbelenggu gue. Ya, gue jumpalitan juga nih.